Оҥоһуу өй ханна эрэ ыраах баар дии саныыбыт. Онтубут олохпутугар түргэнник өтөн киирэн иһэр. Маныаха Саха сиригэр оҥоһуу өй искусственнай интеллект лабораторията арылынна. Бу хайысхаҕа олоҕу чэпчэтэр бырайыактар киирэн иһэллэр. Бүгүҥҥү кэпсэтиибитин биһиги оҥоһуу өй сайдыытыттан тугу күүтэбит диэн ааттаатыбыт. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит дьэ уонна кэпсэтиигэ кыттаргытыгар ыҥырабыт. Олохпут балысханнык сайдар бу кэмҥэ аны толкуйдуурбут даҕаны ахсааннаах буолла, сорудах биэрдибит даҕаны биһиги бэлэм этиини эбэтэр бэлэм суругу тутар кыахтанныбыт. Бу оҥоһуу өй кэлиҥҥи кэмҥэ кимилээхтик киирдэ, бэл лаборатория арылынна. Бу биһи республикабытыгар этэргэ дылы саҥаны, сонуну түргэнник хап гынан ылан иһэр дьоҥҥо-сэргэҕэ охсуулаах буолаарай? Эбэтэр төттөрүтүн туохха көмөлөһөрүй? Бу туһунан кэпсэтэбит. Онон кэпсэтиигэ кыттыһарыҥ, ыйытыыларгытын, этиилэргитин, санааларгытын үллэстэриҥ. Түрдэн 2 8 9 7 студияҕа нүөмэр итиэннэ 8 914 279 сүрбэккэ 62. Бүгүн биһиги студиябытыгар эдэрдэр кэлэн олороллор. Эдэр дьон бары бу оҥоһуу өйгө үлэлэһэ уонна ол утары охсуһа да диэххэ сылдьар дьон. Онон кинилэри биирдии-биирдии билиһиннэрэбит. Милена Николаевна Герасимова, Саха Республикатын оҥоһуу өй лабораториятын аналитика диэн. Түгэнэ. Түгэнэ. Василий Васильевич Бочкарев саха тылын корпуһун программатын оҥорооччу, гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах санна хотугу омуктар кыһалҕаларын институтун билим алын сүбэһитэ, үлэһитэ. Түгэнэн Сергей Павлович Степанов, Максим Кирович Аммосов атынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет математикаҕа институтун суоттуур технология уонна оҥоһуу өй лабораториятын салайааччыта, физика уонна математика билимин кандидата. Түгэнэн. Иван Васильевич Степанов, Кэскил индустрията тэрилтэ директора. Түгэһэнэн. Иванина туора аныгы кэм хадер маннык хамсааһыны буола да аңгаран иһэбит. Бар буола иһэбин. Сүрүн эксперт буолла буолак. Уонна Айтал Игоревич Яковлев эмиэ биһи сүрүн биир эксперпит Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет историяҕа факультетын доцена, история билимин кандидата. Түкэһэ булун. Түгэнэ. Бу маннык составтаах үлэлиибит. Көрөөччүлэрбит оттон аныгы кэмҥэ эпиппи курдук балысханнык сайдыыга бу оҥоһу өйбүт охсуулаах буолар дуу, туохха көмөлөһөх буолуой дуу, онно эмиэ кэпсэтиэ кыттыһарыҥ. Эппиппи курдук ким баҕарар куолаһын, дьүһүнүн үүт-үкчү түһэрэн ылыан сөп, тиэкиһи ааһан иһэн суруйар, ырытар, анаарар, анализтыыр, үлэтэ суох хаалларар куттал эмиэ баар. Хайа эрэ идэлэргэ оҥоһуу өй күүскэ хайдан эрэртэн биһиги үөрэхтээхпит дуу, сэрэниэхтээхпит дуу диэн. Тэһи туһаналаххытый? Үөрэбит дуу, эрэнэбит дуу? Үөрэбит. Үөрэм буолла Санаабар үөрэм булахпыт. Аха. Эн? Үөрэм. Үөрэҕин. Эн үөрэҕин. Үөрэн аха. Дьэ мин астынабын хатньап. Литература диир була. Аты сэрэхэчиэрбит бар дуу? Бар булла ди. Холор булана биһиэхэ, ну мин хаалатын да бу туохтар гуманитардар өттүлэриттэн эттэххэ, бу пандемия бириэмэтигэр даҕаны көстөн кэллэ киһини киһи үөрэтиэхтээх. Ол иннинэ дьэ олох билигин барыта искусственный интеллект киириэхтээх, барыта запись буолуохтаах диэбиттэрэ. Как раз буолуп бу кэлэммит биһиэхэ искусственный интеллект бар буолбута. Бу биһи куттанан киирэн барды. Бу киһи хайда очона киһи таһыма үрдүүр дуу, кыччыыр дуу диэн вопрос кэлэн турабыт. Ол буолан ол вопрос аны хаала киһи куттанара диэн ол били американецтар дуу, нууччалар дуу вопросы буолбата хахаларга биһиэхэ эмэ кэлэн кэлли. Кэлэн турар дии. Рак буолбатах чугаһата дии. Олох бу биһиэхэ бар. Телефон нөҥүө хаха хордора дии диилэр дьэ туохтулар дии. Уруһуйдаталлар дии искусственный интеллект. Оннук буолан кэллэ. Чэрэ, онтон эн санаар хайда хэрэхэчиэрбит туох барый? Онтон бассыгынан үөрэх үттүтүөр булаа дии. Оскуола оҕолоругар игин бары билигин тутталлар. Ол иһин били үөрэҕи кыратык уларытан игин биэриэххэ наада дии саныыбын мин. Үөрэх ньымата уларыйар. Ньымата наһаа тоҕо диэтэххинэ били хаҥа туох ньымалар те искусственный интеллект иһин кэлэн интернет курдук булайы хаҥа били интернет тахарыгар информация олох ыһылла түспүтэ дии. Библиотекаҕа иһин дьон дьоннор бүппүттэрэ, хайаптара ол курдук билигин искусственный интеллект кэлэн били оҕолор токуйдаамат буолуохтарын сөп диэн куттанабын. Ну, мин разработчик буолаам дии бэйэм ол иһин куһаҕан өттүттэн наһаа үчүгэйдик көрбөппүн. Барыта үчүгэйдик Эрэхэчиэрбит туох баар Это мин санаабар хаама хэрэҕэчийи бile безопасность өттүнэн көрүөххэ сөп буолуо. Тоҕо диэтэргин бастатан туран инструмент буоллаҕа дии. Кинини буоллаҕына үтүө да санаалаах киһи туттуон сөп, куһаҕан да санаалаах киһи туттуон сөп. Но ким хайдах туттарыттан дьэ ол барыта барар буолар. Мин санаабар эмиэ бу бары эппиттэрин курдук онно кыттыһан туран уонна хайа баҕарар дьыалаҕа аһары түһүү баар буоллаҕына куһаҕан да өттүнэн дьайан тахсын сөп үчүгэй да өттүнэн. Онон бу биһиги сахалар философиябытын тутуһан орто суолу тутуһан бардахха барыта үчүгэй буолуо этэ диэн. Хата наһаа үчүгэй буолла. Төһө да оҥоһуй буоллун, аха философията бар буолуохтаах диэн. Мин, мин санаабар кини мин интеллект буолла дии. Ону маны оҥорон кэһэн сөп. Ону этикеттаах буолуон наада. Блин, эппиэтинэс турар бу оҥоһуу өй оҥорор дьон биэлэр эрдэттэн программируйдаан, эрдэттэн инникитин көрөн контроллаан оҥоруохтарын наада диэн. Сөп ити туһунан салгыы кэпсэтиэхпит. Билигин биһиги Дьокуускай куорат олохтоохторуттан тахсан ыйыттыбыт. Бу оҥоһуу өй үчүгэйин, куһаҕанын, мөкүтүн кинилэр туохха көрөллөрүй, ол туһунан көрөн аһыахха онтон кэпсиибитин салгыахпыт. Оҥоһуу өй искусственный интеллект диэнтэн төһө куттанаҕыный эйигин бу инники олоххор үлэҕэ солбуйуо диэн саныыгын да? Холбуйуо диэн наһаа. Тон наһаа куттаммыт. Билиҥҥи бириэмэҕэ наада буоллук. Искусственный интеллект деген онтугата хатаммат. Ата олоҕу сүүс быран олордор буолла. Олох атыннык олоруохпутчу. Искусственный интеллект мир киин Нет, он не сможет заменить. Допустим, ту же самую поварскую деятельность. Повар не сможет приготовить так, как делает этот человек. Улахан объем информации анализирует дурачевая. Мен, например, чат GPT-га ону маны ыйтабын. Например, туох эрэ токуйдаахпын, онтукайбын формулируйдурбар ыарахан буоллахпына ыйытабын, онтуката Онто уопсайынан биһиги олохпутун бу искусственный интеллект оҥоһук өй хайдах уларытыан сөбүй? Я думаю, он может помочь оптимизировать. Дьону холбуйуон сөп дуу уонна үлэтэ суох ыйын халыкка сөп дуу мантан сылтаан? Шүйдүк оҥоһуу халыкка Онтон куттанаҕын дуу холобура инникитин идэм суох буолуо игин диэн? Хоу. Сурук суруйарга уонна искусствоҕа иҥ буолуо. Оннуттан туохха араана дизайн оннук маннык. Бэйэм туттаҕын дуу? Туттааччым аха. Онто уопсайынан биһиги олохпутун хайдах уларытыа дии саныыгыный? Үчүгэйгэ. Есть там кое-какие опасения, но я думаю, что что-нибудь придумают для безопасности. Искусственный интеллект это скорее он не чувствует, и в этом он не может изменить человека. Ну, Хайын. киһини айыаҕа. Да, наһаа настолько сильно. Дарай сайдан хааллаҕын. Если так получится, то здорово. Туох үчүгэй диэн Хим бир упрощайдыр буоллаа дии. Хим бир көмөлөһөр уонна ордук түргэнник толорор буолабыт холобура үлэбитин. Биһиэхэ ордук туох диэххэ сөбүй туһалаах. Биир өттүнэн чэпчэттэн биэрэр, ол эрээри дьон бэйэтэ толкуйдаабат буолан курдук барыта бэлэмҥэ. Биир олох чэпчэтинэн хайдан иһиэхтээх. Наверное, наоборот, дьоҥҥо көмө буолуо этэ диэн. Это, конечно, ол искусственный интеллект полностью киһини холбуйбат. Ханнара киһи үлэлиир, ханнара искусственный интеллект ордук диэн. Биир олох чэпчэтинэн хааман иһиэхтээх. Онто ордук ханнык эйгэҕэ туһалаах буолуой? О, мин ханыахпар искусственный интеллект ити IT натуре бу. Онто уопсайынан биһиги олохпутун хайдах уларытыа дии саныыгыный? Үчүгэй өттүгэр мааныхпар ылан көрдөххүнэ да ити Корея да буоллун, Япония да буоллун, онно барыта искусственный интеллект туохтууллар баһылаан олороллор. Көмөлөһүннэрэллэр, ол курдук үчүгэй өттүгэр хайдыа диэн. Бу ыччат билигин туохтан тугуттаммат. Мэһэниэхпэр запросто иччитин баһылаатаҕына туһалаах эрэ буолла дии Төһө да кырдьаҕаһым бу тугу одобряем. Онтон ордук ханнык эйгэҕэ туһалаах буолуой? Бу бу искусство эйгэтэ туһалаах буолар буолара. Искусство уопсайынан искусство барытыгар даҕаны туһалаах буолар буолла. Оҥорон таһыыры промышленность игин өттүгэр уустуктардаах буолар буолла. Холобур, тыа хаһаайыстыбатыгар игин уустуктар баар буолаллар буолла. Ынаҕы ыаба, отоккула, тактика Онто уопсайынан биһиги олохпутун хайдах уларытыа дии саныыгыный? Биһиги олохпутун Оттон биһи ону кыайан тохтотор да кыахпыт. Төһөнөн хайдыы баран иһэрдэҕинэ, оччонон син биир Это же закон жизни буоллаҕа. Син биир хайдыы барыахтаах, олоҕу уларытыахтаах, олоҕу төһөнөн хайдырдаҕына оччонон биир барыта. Хаһан да олох куһаҕан өттүгэр уларыйбат. Барыта үчүгэй өттүгэр уларыйар. Пусть работает за нас. Ити курдук биһи көрдүбүт иһиттибит, онтон регион быһыытынан биһи хадьыр маннык сайдыыга, инники биле хонуҥҥа хапканан бартан хабан иһэр буоларбытын өссө биирдэ бигэргэттэ. Бэл аҕам хастаах дьон кытта өйүүллэр диэн буолла, айды барыахтаах диэн буолла. Биһи таһахалы боросуйдук хайдах быһаарыахтаахпытый, быһаарабытый? Бу искусственный интеллект оҥоһуу өй диэн тугуй? Кини хайдах көрүҥнээҕий? Кини тугуй? Ханна баарый? диэбит курдук. Быһаарыахха эрэ. Чубатык ити баһардын димиэхэ ити хаалны иннинэ оннук баһарын биэр. Искусственный интеллектен били код була кини биһи кинини кыракый оҕойун диибит. Били тугу үөрэҕэ хо ону биһи үөрэтэн биэрэбит. Били хаҥа туох данныйдары угаммыт, кини хайдах ответ биэрэхтээҕин, инструкцияларын хуруйабыт. Онно били туох була була дии эйгэ били эйгэ диэн хайааппыппыт да эйгэ Эйгэлээх аха эйгэлээх вот ол оннук курдук буолар искусственный интеллект ханыыбын Ол аты булаана маннык мин били боростуой бааты көдүү хатыыбын сеп холобура биһи бу ыллым туттум бардым диэби курдук булла дии оттон программа өйдөнөр ол программаттан ханнык сыһыарыыларый дуу эбит ол эн угаҕын дии холобура хахатылнуктубут тугу эрэ аттыбыт Ону барытын кимнээх хантан ылалларый? Хайдах ылалларый диэн. Аа, онто ити бу филологтар игин онно үлэлэһэллэр элбэх баайы били датасет диэн аттанар буолаа дии билиитэ көрүүтэ ол барыта биһиги хомуллуохтаах үчүгэйдик ол онну барытын хомуллан баран биһиги разработчиктар ол туохтары дааннайдары туттарыгын үөрэтэбит Ол оннугабыт ол биир эйгэтэ буолар. Ол кини дьоннорго көстүбэт ла, типа майя курдук иһигэр сытар. Но били ол кэнтэн обложка хуруллар. Тот же ChatGPT, мынык приложение сайт нөҥө киирэҥҥит, били Телеграмҥа каналга игин ол ол кэнниги хуруллар. Ол били боростуой дьоннорго удобный туттарылларыгар үчүгэй буоллун диэн була дии. А так били иһэ маннык мэйиитэ, эйгэтэ ол барытын туспа иһигэр суруллан сылдьар буолар. Ол биир буолар, онтон били туга интерфейса арааһынай буолуон сөп буолаа дии. Оттон ата холор билин угабын диин диэн разработчик быһытынан ол укпуккут биир хайысха угаҕын да эбэтэр биир ханнар укпуккун элбэх туох эрэ инник сыһыарыы дьапыты ылар дуу? Ол ону элбэх сыһыарыы ылын хөп Ылын сөп. Сөп, ити салгыы кэпсиэхпит, эмиэ билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Биһиги оҥоһуу өй туһунан кэпсэтиибитин салгыыбыт. Бастатан туран, онтон биһиги боросуоду быһааран көрүөхпүт. Онтон дьэ бу саха дьоно эһэргэтэ, бу бэйэбит оҕолорбут, ыччаппыт билигин бу оҥоһуу өйгө үлэлээбиттэрэ хайыы арааппыт. Бэл сахабыт тылынан кытта кинилэр текстэри, айымньылары, хоһооннору, бэл ырыалары кытта суруйар кыахтаммыттар. Бу туһунан эмиэ бу түһүмэхпит этэбит. Эн ити хитербиккин, кэпсээбиккин Ваня Чубаты боросуобаты баһардын диитин этэрэ. Кини Простой харт диэтин дии холобура. Икки холобура тиэмэтэ ити билин толкуйда хаятыбыт кэпсэттибит. Бастатан туран биһи компьютербытыгар жесткий дисктаахпыт те. Хас эрэ размердаах. Урут 120 гигабайт, билигин 1 терабайт деген диэн Ол онно бар информацияны кини допустим алгоритм быһыытынан онно эрэ бар информацияны кини ылан эйиэхэ кэпсиэн сөп. туохара уруһуй дуу буолан таһаарыан сөп эбэтэр текст таһаарыан сөп ону сир дойдуга ити дата сет диэбиттэрэ информацияны хомуллубут сириттэн муһан таһан ылан биир маннык туора өйдөбүлү таһааран биэрэр. Ол аты боростуойдук эттэххинэ боростуой интернеттэн буолбакка ол чуолаан дата сет диэҥҥэ киирбиттэрэ эрэ кини тарҕатар булаа дии. Атын оннук билигин оннук үөрэнэн булаа дии оннук үөрэтэллэр чтобы маннык барыта биһиги баарын эрэ хайаатыннар диэн то этика иин диэн баар дии ол иһин били дата сеттарын биири хомуйаннар ол онно ол оннора эппиэттээтин диэн оҥоро сатыыллар билигин Итин ыйыппытын бастаан онно холобур быһыытынан хаһан эрэ интернет диэн суох этэ компьютердар суох этэр дьиэ Онон кимнээх эрэ интернети тутталлар этэ. Оннук же искусственный интеллекти туттан испиттэрэ билигин интернет дьоҥҥо-сэргэҕэ баар буолбут буоллаҕа дии. По идее, оҕон сылларга баар буолла дии интернеппин. Оттон тоҕон сыллар кэнниттэн икки тыһыынчаҕа кэлбитэ. Ону эрдэ дьон. истэн билэн интернет диэн тугу диэҥҥэ эмиэ ыйытыгастаах буолар билбэт буолар киһи өйдөөн да көрбөт тугу ол интернет хайдах барта связьтэһэн информацияны киһи үллэстэри кэпсэтэри игин диэҥҥэ билин буоллаҕына искусственный интеллект оннук курдук эмиэ достижение кэрчик буолар кэрчик буолар Мен иче били туохтук хайыһатыбын холобура бу интернекка туох баар ситимнэринэн буоллун сайтарынан буоллун барар текстэри бу искусственный интеллект мин холобура ыйытыам дии Таатта туһунан бу дьамын ыйыппытым били хоһоонно хоруй диэҥҥэ кини ол этиилэри текстэри хантан бу куйаар ситимиттэн буолбатах иччэ ол ате эн эппит ити туоххуттан ылар булла дии Били искусственный интеллект генеративный диэн бар ол кини бэйэтэ токкуйдаан хуруйан биэриэн сөп ол киниэхэ били датасатыгар базатыгар бар тылларынан дааннайдарынан хин биир ол үөрэтэллэригэр интернетка бар тугу бартын ыланнар угаллар булаа дии биһэм нук жыкынабыт ол онтон көрөн кини ол эһи эппит таатта туһунан хоһоон суруй диэтэххити ол ону хуруйан биэриэн хөп оннук бээтэ эбититтэн ылан Оны били хахалы хорудаҕын биэрэр буолбуккун эбит хахалы мөйдүүр кини ол ата сахалы хуруйдум кини миэхэ хахалы хоһо аны шабатык этэр хоһоон хуруй диибин. Ону хоһоон диэн бу туох эрэ киһи айар айар туга эрэ, ол иһин мин кыайан ону айбаппын игин диэннээх. Онтон ол гынан ырыаны айда. Мелодиятын кытта этэр, маннык мелодиянан диир уонна ал лука да диэтэр, ал лук мас диэҥҥэ ал лука мас да диэтэр иһин сыыһалаах туола суруйар буллаа. Чэ билигин кыртык бу кэлэн олорор дьон бары үлэлэһэ дьон дьоҥут иннигинэн көрсүөххэ эн лаборатория халайаҕын. Туох лаборатория буолланый, манна кимнээх үлэлиэхтээхтэрий? Антон лаборатория буоллаҕына искусственный интеллект бу саха сиригэр сайдарын туһугар арыллыбыта. Онно биһиги буоллаҕына араас хайысхаларын үлэлиибит. Чинчийии, проектнай хамнанаһын уонна разметка данных диэн бар. Чинчийиигэ буоллаҕына биһиги экспертэр курдук араас компанияларга, баҕалаах дьоннорго ол искусственный интеллект диэн тугуй диэн тиийэн кэпсиибит. Уонна эбии буоллаҕына өссө ол онно именно саха тылын культурата сайдарын туһугар, ол онно эмиэ датсыаттары хомуйааһын, ыраастааһын туһунан эмиэ дьарыктанабыт. Онтон проектная деятельность диэн ол уже грантовая поддержка буолар республикатыттан хаччыннан ол ии проектара хайдаларын туһугар. Онтон разметка данных диэн туспа эмиэ хайысха, ол онно буоллаҕына в основном генеративнай моделлэргэ эбэтэр били анализтааһыҥҥа картинкалары, видеолары анализтыырга эрдэттэн бэлиэтээн биэриэххин наада. Холобур, бу массыына сылдьар диэн билиэҥ орон биэрэҕин. Ол оннук курдугунан эмиэ дьарыктанабыт. Ол эһиги олорон эрэҥҥит эмиэ программаҕа оннук үлэлэтэҕит. Кини массыына маннык чороон диэн маннык Чороон диэн маннык диэн бэлиэтээн киһи бэлиэтиир, онтон ол данныйдарынан уонна ол дьэ искусственный интеллект үөрэнэр. Оччоҕуна биирдэ өйдүүр буолар. Ол данныйдара суох искусственный интеллект кини бэйэтэ сатаан толкуйдуур кыаҕа суох. Оттон ити аһара бардаҕына толкуйдуур кыаҕа суох диэтин да? Онтон аһара. Ол холобура эн биэрбиккиттэн уратыны кини оҥорбот. Кини ол биэрбиттэрэ буоллаҕына уларытан хайаан оҥорон биэриэн сөп. Э, оҥорон биэрэн сөп да. Атын мин бэйэм холобура чороон хартыынатын уруйдаа диэтэхпинэ олох атын монгол туора маны кувшинын оҥорон таһар эрэ. Ол киниэхэ чороон туга эрдэттэн бэриллибэтэх буолуо чороон диэн хайдаҕын билбэт. Бэйэтэ буккуйан ол хуруйбуккунан маарыннатан тугу эрэ оҥоро сатыан сөп, но ол киниэхэ эрдэттэн чороон хайдай биллибэт буоллаҕына сатаан уруһуйдаабат. Пока уруһуйдаабат. Пока. Пока. Ото ол эһиги киллэрдэххитинэ оннук уруһуйдуур Хайдан иһип. Оттон бу эһиги корпус оҥоро сылдьаҕытти ким Василий Васильевич саха тылын корпуһа диэн ол искусственный интеллект бу оҥоһу өй тылы байытыытыгар үлэлиһэр. Онтон база курдук буолар. Туох ити программа барыта ити бастаан тыллары билиэн наада. Киһи өйө санаата бу тылларынан тоҕо диэтэр бу хас биирдии предмет туох эрэ туох переменнай ааттаах буолуохтаах. Бу көстүү барыта переменнай быһыытынан киирэр, ол онно туох эрэ ааттаах буолар. Оттон бу биһиги дьоннор эйгэбитигэр буоллар барыта тылынан бэриллэр. Ол буоллар оттон биһи саха тыла эмиэ ол же функцияны сүгэ сылдьар. Ол онно биһиги бу корпуспут ол туохха киирэр туох Ити дьиҥинэн бастакы туга тыл үөрэхтээхтэргэ диэн этэ. Онтон бу искусственный интеллект сайдыбытын быһыытынан эмискэ кэнники сайдан кэллэ. Ол онно туох курдук ити база быһыытынан бу дата-сет диэн бол диэн билин кэпсээтэ. Ол быһыытынан киирэр. Итиннэ буоллар ол тыл ханнык ханнык тугунан бэрээдэгинэн турара игинэ ити туох тылбаас эгин программаларыгар киирэр. Ону Онно корпуска этиилэри хантан ылаҕытый эбэтэр айымньыны угаҕыттынно? Ол онно айымньылары доктубут уонна бу туохтар хаһыаттар, туох баар ыстатыйалар, бараас туох баар бэчээттэммит информацияны барытын сахалыыны киллэрэ сатаатыбыт уонна биллэн туран уже барыта киирэн сатар буолбатах эти күн аайы бу кэпсэнэ сурулла турар туох байан иһэр, уларыйан иһэр сылларынан ол барыта эмиэ киирэн иһэр. Ити курдук. Ол ити корпуска холобура ол айымньылар буоллун, ыстатыйалар буоллун киирэллэр, ону ким угарый? Эһи бэйэҕит угаҕытта эбэтэр просто ки уган өптө? Биһиги. Эһи угаҕыт. Угаһын дьабыт. Аты биһи бу холобура ол корпуһуна хайдах туһанабыный? Эһиги диэ. Эһиги маннык напрямую туһаныахтан сөп, һэ? Бу билигин хатыры 15 тыһылаах холбуохпутун сөп. Хөп буолуо да онну холбуу былааннаахпыт. Ону таһынан бу косвеннай эмиэ бу атын проекттарга дьайыытынан эмиэ туһата элбэх. Холобура, ол же переводчик программалар Яндекс игин ити бары поисковиктар дии итилэр ыллылар роботтарга биһини аһаҕас турар ол онно ылла эрэ холобура туга уже тупсан кэлэр. Инник эмиэ хас бу биирдии суруйар киһи барыта маннык активнай уонна пассивнай маннык дьайыы бу өҥөнү киллэрии баар диэбит курдук. Хас биирдии бу туга эрэ интернеккэ суруйар киһи барыта улахан өҥөлөөх хас суруйдахтарын ахсын бу туох искусственнай оҥоһуу өй быдан өйө хойдон бу билэр көрөрө элбээн иһэр. Ол ата холобура айымньылар кирбит буоллахтарына кини аал мас диэни кини билиэхтэх була дии. Аал луука дии уохтах була. Оттон Оннук буоларын ситиһэ атыыр була дии биһиги. Оннук буоларын оҥоро сатыыр була. Үчүгэйдик били хаҕалыы кэпсээннэригин аал луук мас иин диэн үчүгэйдик хуруйарыгын игин. Кини өйдүүрүн өйдүүр, һэ Павлов мас диэн тугун, но хаһан таһаарары хайдах туттарын кыратык бутуйан сөп. Кини 5-6 хастаах оҕо курдук билигин. Эп слабый искусственный интеллект. Оте этиини кини нуччалыытын холобур олох сөпкө хуруйар Орфография да быһыытынан, пунктуация да быһыытынан, грамматиката даҕаны барыта сөпкө хуруллар. Онтон сахалыгар кини элбэх материаллаах нуччалыыга миллиардынан материаллар Биһиэхэ буоллар холобура корпуспутугар анаан мунньан-мунньан биһиги 15 мөлүйүөн оҥордубут. Онтон буоллар ол онно киирбэтэх эмиэ примерно оччо игин баар буолуон сөп бу оннук маннык социальнай ситимнэргэ ВКонтакте игин ити маннык группаларга бар. Оту эн угарын эн угарын эһиги үлэлииргит барыта биир ситимҥэ киирэр дуо суохту? Барыта биир. Барыта биир. Укуллан тэккиллэн биир туохха бар. Кинилэр кинилэр базатын оҥороллор биһиги тугун алгоритмын хуруйар буоллахпыт ол уже искусственный интеллегин ол кинилэр укпут данныйдарыттан биһиэнэ үөрэнэр биһи оҕобут диэхэ буолаайы да Чэ биир оҕону үөрэтэ дьаат. Холбоон үрбээн оннук курдук Интернетинэн холобур буллаана нуучча тыла эмиэ туох дии хас үс места киирэр да английский тыл кытай Он нуучча тыла. Өлүһүн буоллаҕына, били чат GPT барыта ол даже били кытайдар оҥорбут искусственный интеллекттарын нууччалыы сразу билэ биэрэр. Өлүн үөрэнэр. Ота кини мем интернеттен ылар була улаат. Отон таһыма үрдүк буллай. Онтон дьэ даххан туохтаанын кыраттан ылар. Биһи буоллаҕына этэллэр дии. Кинилэр ол үөрэтэллэригэр хин биир интернеттен данныйдары батын хомуйаллар булаа дии. Биһи эмиэ оннук курдук хомуйабыт. Только били хаҕа хаҕа тыла туох буа биһиэхэ республикатыгар эрэ туттуллар дии. Онно ол иһин интернетка аҕыйах. Ол онтон барытыттан хомуйбуппутун иһин ол нуучча тылын кытта тэҥнээтэххинэ олох кып-кыра биир эрэ бырыһыан. Онтон аны туран холобура эһиги киһи киллэрэр булланы киһи диэн эмиэ киһи сыыһа хуруйу баран хаалын сөп. Дорҕоон дьүөрэлэһиитэ холобура. Эфирга баран хаалын сөп. Иргэ вариация быһыытынан инник кириэхтээх. Хадда ону кини хантан билэрий сөбүн сыыһатын? Ол сөбүн сыыһатын билэргэ туохтар айас прямой итинник туохтарынан эрэ үлэлии буолбатах холобурдарынан эрэ буолбатах ити анализатордар игин эмиэ бааллар ити улахан Тупсан версиялара. Ол онно хин биир эмиэ алгоритм хуруйар. Били төһөл бөхтө туттуллары ханнык тылыйын диэн. Ол ону кини билиэн хөп. Били текстка ааҕар булаҥыр көрбөх текст бар. Ол онно частотный анализ диэн бар. Бу тыл бу тылы кытта төһөл бөхтө туттуллуон сөбүй диэн. Ол онтон ол онтон үөрэнэн игин хайыр. Сыыһа варианын мээнэ туттуллуга биллэн туран, ол хаамай түгэххэ туох эрэ быһыытынан турар. Түлбэ тыллар хайдах буоллар? Түлбэ тыллар хайдах буоллар? Түлбэ тыллар хайдах буоллар? Тоһоҕор Аны ны буквабыт сүтэн эрийтэ миин охсуулаах буолан халын сөбүт. Аны туран буллаҕына тылга чэ билигин ити салгыы кэлэр түмэхпит эмиэ этиэхпит. Аны тылгара буолбакка ыксаллаах быһыы-майгы иһитиннэриитигэр, табаны ааҕыыга, сылгыны ааҕыыга ити эмиэ билигин искусственный интеллект оҥоһуйа туттуллар. Дьэ, ити хайдах барарый? Это искусственный интеллект диэн ити араастаах буолар. Биһиги билигин холобур кэпсэппиппит. Большая языковая модель диэн именно тыл өттүнэн үөрэнэр искусственный интеллект. Онтон эбии өссө буоллаҕына ол картинкалар, видеолар өттүлэринэн эмиэ үлэлиир тохтор бааллар. Олонно олонно холобур ити эһиги ахсаан табалара ахсааннаах диэн бар дии. Ал компьютерное зрение диэн буолар. Итини салгыахпыт биһиги билигин кылгас тохтобулга барабыт ол кэнниттэн бу табаны ааҕыыга дьэ хайдах барарын билсиннэриэхпит. Оҥоһуу өй бу тылга-өскө этиини хуруйууга эрэ буолбакка, ыксала быһыы-майгы иһитиннэриитигэр, табаны ахсаанын ааҕыытыгар кытта билигин киирэн турар. Бу туһунан оттон кэпсэтиибитин салгыыбыт. Дьэ, итини баһаран биэриэххэ эрэ, Милена Николаевна. Хайдах кини этиэттин дии, хас да хайысхалаах диэтин дии. Бастакытын этиини диэтибит, уруһуйу ойууну диэтибит, өссө туох хайысхалар баалларый? Өссө ол куолаһы буоллаҕына эмиэ текст куобулдар эмиэ ол барыта искусственный интеллект. Онтон холобур искусственный интеллект диэн тугуй да ити барыта биир хайысха буолар. Кини буоллаҕына программалар, компьютер эбэтэр алгоритм киһи өйүн, санаатын куб маннык имитациялыыр уонна үтүктэр программа буолар. Ол же курдук холобур боростой калькулятора в какой-то степени эмиэ искусственный интеллект диэххэ сөптөөх кини хуоттуур эмиэ алгоритмнаах бэйэтэ. Ол курдук Эти алгоритм инник алгоритм курдугунан кини оҥоһуллар диye. Оҥоһуллар аха. Боростой туохтардан ыарахан формулаларынан ити искусственный интеллект тахсан кэлэр. Кини бэйэтэ булан эмиэ иһигэр араас-араастык арахсар программалара. Холобур ити машинное обучение диэн бар иһигэр искусственный интеллект иһигэр киирэр. Кини буоллаана математическай формулаларынан араас били данныйдары угаҕын уонна ол онно туох закономерностар баалларын бэйэтэ маннык быһаарар программа. Ол онно холобур ити прогнозирование, классификация, били араардааһын задачалар онно киирэллэр. Холобур ол ити табалар кэннилэрэ эмиэ туспа компьютерное зрение диэн бар. Ол именно картинкалары кытары үлэлиир, видеолары кытары үлэлиир туох программалар. Кинилэр буоллаҕына холобур бастаан киниэхэ ыйаҕынан Холобур, бу хаатыскаҕа бу таба сылдьар диэн. Ол курдук элбэх дааннай үөрэтэҕин, оччоҕо бастаан кини араас кыыллартан именно табалары араарарга үөрэнэр. Онтон ол кэнниттэн уже Без састаах ол курдук эбит дии. араарарга үөрэтэр. Онтон ол кэнниттэн ол именно видео иһигэр туттарга холобур в реальном времени туттарга үөрэтэҕин. Ол кэнниттэн өссө эбии. Ол курдук хастаан этаптардаах буолар. Оччо билигин кини хаҥа хаҕалааһын эрэ курдук буолар. Биһи олохпутугар көмөлөһөрө эрдэ да? Кыра-кыралаан көмөлөһөн эрэр. Өлбөх сиргэ көмөлөһөр дии. Оттон МЧС-ка хайдах көмөлөһөрүй? Баһаардарга Баһаардарга били прогноз оҥорорго игин көмөлөһүөн сөп. Били уу кэл наводнение буолар дии. Ол ону игин били прогнозтаан эмиэ хайдах барарын течениетин игин эргэ били урукку данныйдары үөрэтэн маннык курдук буолуон сөп диэн кини эмиэ кэпсиэн сөп. Ол аты эмиэ холобура гидрометеорологическая служба бу укпут да ол данныйдарын. Кини хантан ылар ол данные? Онтон ону уктахтарына онну кынар булаа дии. Кини просто бэйэтэ хантан эрэ төбөтүттэн ылаас бапа. Ону били учутал курдук буолуох тебе. Ол ону бартын угуоххун наада эрдэттэн тугу ылыаххын баҕараргын. Ото хайысхабыт наһаа элбэх планы бартын биһи баттаан гобта. Ол иһин ыарахан үлэ барар ол элбэх направление бар була. Биһиги лаборатория бите били хаха тылын билигин үөрэтэ хатыыбыт, били голосовой помощник иһин оҥор хатыыбыт аайтта диэн били Ил Дархан диэнин. Ол курдук уже билигин уже хахалыы хаҥарар. Өйдүүр да. Өйдүүр хахалыытын уже буолбута. Үөһэ билэр өйдүүр да. Оо, ону ону ыарахан буолаа. Онтон билигин пока били манна куоракка олорор били студеннар иин көмөлөлөрүнэн игин диэбит курдук онно били диалектар игин хоһтар. Ону кэнники оттон со временем бартын өйдүүр кыракый оҕолору иин гына өйдүүр гына эмиэ онно данныйдары хомуйуохха наада буоллаа дии барылартан. Чоҕону кэнники кэнники олору бартын өйдүүр буолар. То ол хахалыы хаҥарара били наада биһиэхэ били туохха саха тылын өлбөхтө туттарга наада буолар булаа дии. Туох Яндекс били браузерга английскайдыы Ютубин холбоотохуна кини араас нууччалыы переводтуур дьэ. Ол курдук биһиги хахалыы оннук араазы переводтуурун баҕарабыт. Отон хайыр эбитэ. Ичи били холо буллаххана дьээбэлэнэн киирэн ыйытаҕын кутталах кэпсээннэ хуруй диигин. Ону кини хуруйар. Ону хантан ыларый ким кэпсээбитин иин наһаа сөҕөймүн холобура. Абаһалаах кэпсээни кэпсиир кини. Любой текст структуралах. Любой идея да шаблон бар было. Ото барты тиэн кур. Да. Отон очо баты котто кепсе этине тер холоро бу Айталина диэн кыыс манна ханнара барбыт ол балаҕан иһигэр туох эрэ буолбут игин диэн ити этиини бу били хаха тылын наһаа уустук этии дии баһылытыылаах холбуу этиигин диэбит курдук буоллаа дии хас эмэ сопутуойдаах ону иһин барытын кини хайдах өйдүүрүм мин олох билигин даҕаны кэпсэтэ олором элбэх баҕайы туох этии холобурдара ол ылан туруоран берер конструктор курдук Допустим, Ойуунскай айымньыларын бүтэрбэтэх айымньы, ну, условно этэмин сөп, атын да суруйааччылар суруйбуттарын эбэтэр художниктар уруһуйдаан ити киллэрэҕин ити информацияны кини анализтыыр уонна кини инник же стиллээх жанры оҥорон таһарын сөп допустим кэпсээн да или хартыына уруһуйдуон сөп Санаһа кутталлаах эбит чоҕуна Ааптарскай быраап быһыытынан холобура ити туспатын вот ити туспа Инникей шаблон оҥорооччулар диэн баар буолуохтара ол суруйааччы курдук. То мин вот как раз вот инне киирсэ дьаанан. Мин же преподаватель курдук охсуһа дьыбыт. Тура тура. Охсуһар надо то. Охсуһар охсуһар диэн туохтулар буолла. Ученый курдук уонна преподаватель курдук. Олор буола биһи историктар буоллаҕына текстын үлэлиир буолла. Эми филологтар курдук, лингвистер курдук. Ону буолан тексты хуруйаллар, статья хуруйаллар, туора билигин буоллаҕына тест оҥорбоппун Студеннарга билигин тест биэрбэппин. То есть тест ылаллар, уонна ол туохха угаҥа иһэллэр. Ону сразу питтир. Өлүһүн буоллаҕына хайыбын били бараҥҥыт киинэтэ көрүҥ, выставкаҕа сылдьыҥ. Били олох передовой туохха дьылба искусственный интеллеккэ киирлик. Ону тиийэҥҥит отзывта суруйуҥ диибин миэхэ. Тугу көрбүккүн ханаҕытын үлэстиҥ диэн. Ону уолаттар аҕаланнар миэхэ били искусственный интеллегинэн хуртаран аҕалаллар була. Көрөҕүн була. Олох чочуллубут чороон курдук үчүгэй текст аҕалан биэрэллэр. Ол киһи бу мин мин аатым моя твоя диэн суруйар киһи. Ин көрөҥҥүн билэҕин буолла. Онтон буолан иккис мин тугу туттарым, как ученый быһыытынан туох диэн антиплагиат системата. Бэйэтэ эмиэ туох искусственный интеллект. Ол искусственный интеллект как раз бу киһи кэпсээбит курдук туохтардаах статьялардаах, научный статьялардаах, базалардаах. Онтон ылан көрөн бу киһи онтон туттубут, ссылкалаабатах, уже плагиат диэн көрдөрөр. Онтун буолаана как раз ученый текстигэр ол туохтуур. Били оригинальный текст буолуохтаах буолла. Улахан оҥоһуллубут бэйэҥ чинчийиҥ диэн. Ону буоллаҕына вот как раз ол Ойуунскай текст олунна олоҕуран кини курдук оруобуна кини стилистиката, запятойдара оҥоһуллубут текст вот оригинал да хуохту диэн дьэ ол вопрос. Ол булана туох мораль эмиэ туох өттүн булаба. Ол Оточи итиннэ мин сөҕөбүнэ. Холобура чэ ол ырыа айбытыгар мин сөхтүм хэп, ама даҕаны ол биир-икки букванан сыстар даҕаны билигин бу мин тылым дии-дии ырыаһыт буола тахсыан сөп. Да холобура ааптар диэн этэбин. Дии хоһоонньуттар тахсыахтарын сөп. Эбэтэр чэ ол абаһалаах кэпсээниттэр кэпсээнниттэр тахсыахтарын. Өчөө биһиннэ хайдах үлэлиэхтээхпитий? Дьиҥинэн киһи ол оннук оҥотторон баран миэнэ диир буоллаҕына киниэнэ буолар буоллаҕа дии. Холобура бу Аны быраптах туолата. Быраптахтар. Бырап бар буоллаҕа дии. Кини инструмент буолла. Мин ханнык баара инструменынан ылан тугу эрэ оҥорон бараммын бу мин оҥордум диэхпин сөп буолла. Холобура ол же чороonu ол токарнайга мин ыламмын маннык чочуйум. Ол кэнниттэн бу мин оҥордум диэн этэн бу станок оҥордо. Мин буолбатах диэн. Отон мин хайыбын били даҕаны диэ. Туохтары кытта тойоттору кытта хуруйсаргар бу биһиэхэ халарга дьэ туһалаах эбит искусственный интеллект туһалаах туох тэрил инструмент. Тойоттору кытта хуруйсаргар ол били искусственный интеллект кытаан дьэ мин Буйбанова Ивановска куруйхум баарым. Мин маннык проблемалаахпын диэн. Ону буолан искусственный интеллект дьэ чочуйан таһааран текст оҥорон биэрэр. Холобур буолан мин ылан көрөн мин дьэ бэйэм тугун маннык уларытаммын секретардаах буоллахпына секретарбын кытта кэпсэтэн мин дьэ сүбэлэһэн бараммын ол бэйэм оригинальный мин бэйэм текстым буллаай. Подписьтаан бараммын ыытан эһэбин. Били ханаамын бир тириэрдэҕэ дии. Юрист юридическэй тылынан. Холобур буолан мен ол мин холобур оннук Онно кини көмөлөһөр диэн. Мен оннугу туттабын холобур. Аны буоллаҕына аһарык саатахпына эмиэ ол били как преподаватель буоллахпына били туора заданиены оҥоруохха наада түргэнник студеннарга. Ону маннык-маннык тугу бардылар, историяны маннык бардылар теманы, миэхэ маннык задание оҥорон биэр диэн. Ону маннык задание оҥорон биэрэр. Онтон ыламмын туохтааммын сүүмэйдээн оҥорон хаҥан таарабын холобур. Бүттэ. Ити эн кэтэҕин диэ, саха философиятын туһанан диэн. Ол аты биһиги хайдах үлэлиэх туһаныктаахпытый? Оччоҕо билигин хадьара кэпсиэн ну барыахтаах курдук эбит дии, хаалны да илигиттэн. Оттон Хадьара сөпкө туһаныыны. Хадары биһи ирдиэхтээхпит туу баар буолуохтаах. Саха тугун тыынын киллэриэххэ наада диэн эти программаларга. Бу туох тугу барыта сахаттан холобура бэйэбит тыыммытын эбэн биэрдэхпитинэ холобура кытайдар бааллар дьэ туох баар тугу аан дойду хайдыытын барытын бэйэлэрин нөҥүө аһардылар дьэ. Кинилэр бастаан ол онно илэ-атах курдук буола сылдьыбыттара, онтон барытын өйдөөтүлэр, хайдах оҥоһоллорун, онтон билигин буола барыта Кытай бэйэтин киэнэ буолан эрэ. Ити курдук эмиэ ылсыахпытын сөп холобура. Любой ханнык баҕарар ити туохтар программалар билигин бу искусственный интеллект икки тугунан барар һэ. Бу бэйэ оҥоруу библиотекалара уонна бу туохтар тас это омуктар кинээп. Ону бу, бу икки өттүн иккиннэн тэҥҥэ тутан хайыахха наада. Тоҕо диэтэр бу ол глобализация бу омук кинилэрин үөрэттэхпитинэ биһиэхэ бу кэлэр туох баар аппаратура, девайс диэххэ барыта уже саха тыла онно иһирдьэ баар буолар. Ол эрэн оннук кэллэҕин аһары ол онно түһэн хааллахпытына биһиги буоллар тугу хайда үлэлиирин билбэт буолабыт уонна онно дьайыыбыт суох. Ол иһин иккистээн да оҥоруу курдук буоллар биһиги бэйэбит библиотекаларбытын эмиэ суруйуохпутун наада. Ол эбэтэр бу ханнык баҕарар программист ылар. Бу Даже биһиги тугу да уруйуохпутун наада. Бу сахалыы программа уруйар тылы. Бу барыта тыл диэн дии. Аны бу бигэргэтии язык программирования диэн. Ол аны уруйарга язык диэн кини тыл буолара ити бэйэтэ туспа туохтардаах. Эмиэ ханнык эрэ маннык задачалары туспа маннык этиилэр курдук суруйаҕын. Синтаксис дииллэр эмиэ һэ. Ол оннук бу өйдөөн киирэн бардаххына барыстыын маннык туох курдук. Туох курдук гынан баран ол онно основата бу төрдө төбөтө буоллар үксэ английскай, даже нууччалыы суох. Ол иһин ол онно бу биһи дьоммут киирэллэригэр наһаа уустук холобура. Саха тыла киирэр дии. Ох, тыла эрэ буолбатах дьоммут. Ол саха менталитета киирэр да. А так идеялаах дьон наһаа Арай бу саха дьоно бэйэлэ маннык маннык соруйдахпына оннук эбит буоллаҕына маннык буолар диэн сахалыы ыбылы суруйар инник программалара бар буоллахтана холура ынырык сүрдээх элбэх киһи киириэ этэ. Сөп өссө салгыахпыт, эмиэ билигин тохтобулга барабыт, уйку тохтобул кэннэ көрсүөхпүт биһини биир буолуо. Аан дойдуга киһини сөхтөрөр саҥаттан саҥа арыйыылар тахсан иһэллэр. Биһиги ону хорохторун баттаспакка да хаалабыт, ханна эрэ умнуллан хаалбыт түгэннэр эмиэ бааллар. Онтон кэнники өйдөөбүппүт оннук арыллыбыт, айыллыбыт. Ол биһиэхэ кэлэ да илигин умнуллубут диэн эмиэ маннык баар буолар. Дии бэт түргэнник инник түргэн олохпут барар. Билигин оҥоһуу өй туһунан биһиги кэстибитин салгыыбыт. Дьэ уонна хайдах олохпутугар туһанабытый диэн. Хайдах биһи онтон сэрэнэбитий диэн эмиэ бу түһүмэххэ кэстиэххэ. Чэ, эн преподаватель быһыытынан иһин өйдөөтүбүт. Эн, Ваня, хайдах туһанаҕыный? Бу дэриэбинэҕэ көһөн барыахха диэһирдэҕин, онно хайыннарыахха диигин. Бу оҥоһуу эйиэхэ да көмөлөөхтэй. Тоопсайынан билиҥҥи искусственный интеллект өссө оҕо хастаах диэн буолла дии. Өссө айдан иһиэҕэ. Инники кэмҥэ уопсайынан олохпут-дьаһахпыт ыныр күскэ уларыйыаҕа. Ол онно хаҥа көлүөнэлэр кэлэллэр. Ол хаҥа көлүөнэлэр үчүгдүк туттуохтара дии саныыбын. Сөп өйдөөн. Мин буоллаҕына бу айталы истэбин. Үөрэххэ бу киисэбин диирдии. Инне киси буолуохтаах кыдьыкты. Үчүгэй баайта гармонично сылдьыахтаах, көмө буолуохтаах. Ол аата үөрэх модели вообще уларыйыахтаах. Киһи үөрэҕи хайдах ылбытын, хайдах тугу билбитин сыаналыырга эмиэ вообще ураты подход баар буолуохтаах. Инник специалистар этэллэр. Мин бэйэм эмиэ истэн үөрэтэн кэпсиибин буоллаа дии манна хаҥарарым диэн. Ону кэнники кэмҥэ бу хаамай наадалааҕа диэн киһи олоҕор идэтин булан үчүгэй баайдык үлэлииригэр дьоллоохтук олороругар ити искусственный интеллект это туһалаах буолуо диэн сөп. Ол аата нейротехнология диэҥҥэ киирдэххэ нейро диэн киһи төбөтүн үлэтэ буолла дии мозг. Ол онно киһи туох сатабыллааҕын, тугу сатыырын, туох талааннааҕын көрөн профиль профилирование оҥороллор. Нейропрофилирование. Билин уже бар. Ити микрополис темитигэр биир киһибит Москваттан ити технологияны оҥорон уже миллионунан киһини анализтаан биэлэрэ базалаахтар, биэлэрэ тест оҥороллор. Ол любой интернетке киирэн тест оҥорор буоллаххына эмиэ анализтах оҥороллор дии. Ол онно кинилэр нейросеть тутталлар. Үчүгэй баайытык киһи оҕо оҕо дуу подросток дуу эбэтэр улахан киһи туох идэтин ылан бэйэтэ бэйэтигэр сөптөөх үлэни булуон сөбүн хайыр өйдөтөр. Мин мин утары Мин кэтэһэ олору. Это кэтэһэ олору мин узах. Тоже утары олоробун дии, утары олоробун. Мен утарбаппын, тойоххана ол миэхэ кэлбит бастакы курс студеннара бастаан буоллаҕына хотя бы ручканан текст суруйда үөрэннилэр. Вот. Бастаан Эн туһанабын диигин бытта. Да, мин туһанабын, онтон буоллаҕына мин уже ну, кандидат наук. Онтон буол ол киһим ол хаҥа кэлэн дьэ текстаах дии. Били эн ылаҥын биир оҕону ол үстээх оҕону масына оҕондомарын камаска оҕондомарыҥын дальнобойщиктыы пахан буллаа дии. Бастаан кини тексты ааҕарга үөрэннин, өйдүүргэ үөрэннин бэйэтэ киһи курдук. Ол кэнниттэн дьэ таһымы улааттаҕына магистрант буоллун да, вот уора бакалавр буоллун, конференция кытыннаҕына, ол дьону инструмент курдук тутуннун. Вопросов нет. А так булан ол били кыайын киһи кинигини кыайын аахпат оҕону студияны диэххэ. Үөрэнэ сылдьар кэмигэр. Да, үөрэнэ сылдьар кэмигэр. Кинигини кыайын аахпат, тексты кыайын хуруйбат киһин буллаан оннук искусственный интеллектин бардаҕына арай электричество баралы. Толкуйдуур кыа оһох буолар. Толкуйдуур кыа оһох. Таххан тайгаҕа ону били пикылы туугун дии курдук хыдьыр хыдьыр булалы. Бастаан киһи буолун. Киһи таһымын үөһэ туттун. Кинигэ ааҕан хоһоон хуруйдун. Гитараҕа оонньуур буоллун. Ол кэнниттэн дьэ хатам били чыпчаалыгар тиийэн баран өссө хайдарыгар онно искусственный интеллект бар буолуохтаах. Как инструмент. Да, туох баҕарар сайдыы хин биир бөкөт өрүттээх буолла дии. Бу гаджеппыт эмиэтерин курдук буолла дии. Ол ата холуору биһиги оҕолорго көҥүлүөхтаахпыт диэн да. Ох, көҥүллээн дии буолбатах. Эн биир ылар. Эн билиэтэллэр дии. Хаһан эрэ кэлэммит бу оҕолорго гаджеты бобубут туһух диэн көрбө буолбута. Билигин буланна ким боппоп буолар көрдөхпүнэ. То диэххинэ гаджеты туттарҕоҥ социальный капитал. Гаджеты кыйын туттарҕо ол били детсадка да сылдьан атын оҕолортон таһымы үрдүк буолар. Кэпсээн атын, көрүүтэ билиит атын. Аны буоллаҕына билиҥҥи студеннарын искусственный интеллеги кыйын туттуох буоллаҕына олохтон хаалбыт түҥкүтэх киһи буолар. Аны булана билигин аны биоһун сылынан бу табаһаттарын табаларын олороннор били маннык телефон нөҥүө дрон көтөн таххан бу табаҥ манна сылдьар эбит ыт ыт булбакка били урукку били былыр түҥ былыр ыттар баллар ыт тугун этэй били үүтээнин аанаһан баран хараҕынан көрөр буолла баччын таба сылдьар диэн уонна ытын ыҥырынланна табаҥ хуох диэн табаҥ эһэрди таба ыта баран булан ылар ди аны биоһун сылынан булана искусственный интеллект дьарыктаныаҕа Эп ону буланы ону хатаабатах киһи олохтон хаалар. Бу манна били аҕам хаастаах киһим эппитэ дии. Олох уларыйта үчүгэйгэр үчүгэйди уларыйар диирди. Өпкетер михана бар. Ону дьа хатаан туһанарга эн үөрэниэхтээххин. Бу олата буланна холор бу биһи көлүөнэ дьон бу. Биһи көлүөнэ. Хо биһи көлүөнэ дьоҥҥо интэриэһинэй баай холобура биле былыргыны этэргалы эбиэлэрбит эһэлэрбит туохтара буллахтара дии үөрэхтэринэн илдьэһэддьэбит. Анын туран буллаҕына көлүөнэттэ көлүөнэ уларый гаджет кэллэ олох искусственный интеллект кэлэн хаалла интернеппит күүһүрдэ ити билигин барытыгар түгэни уларытыахтаахпыт ол аата учуутал туһанар буохта учуутал үөрэтэр ньымата уларыйан иһиэхтээх буоллаҕа дии оттон этэбин дии оҕолору боппокко үөрэтэри хайыахтаах биһи саҕана бу биһиккен хаҕана да уйба хаҕана диэххэ да биһи преподавателлэрбит барыйа эдэрдэр диэ биһи преподавателлэрбит туохтары кытта охсуһаллар этэй кавычках били банк рефератов диэн бар банк рефератов качайдаан ылаҥын ханнары бэчээттээн аҕалаҥын туттараан дии ой билин көрбөтүн эрэ билбэтин эрэ диэн да онтон билигин буолан студеннарыҥ олоророннор били смартфоҥҥа олороннор биһи билигин искусственный интеллект кытта туохтаабыт методикабыт диэн эн холобур биһи университет биһи университет СВФУ була федеральный университет специалисттары буоллаҕына аҥардас ол искусственный интеллегинэн үлэлиир специалисттар таххар буоллахтарына мөлтөх специалисттар киһи быһыытынан үчүгэй буолуохтаахтар, профессионал быһыытынан үчүгэй буолуохтаахтар. Быраастарыҥ буоллаҕына аҥардас балыыһаҕа бараннар, ол киһини эпэрээссийэлии тураннар, уот барааллаҕына, ол били эпэрээссийэлии турар киһини быыһаан ылыахтаахтар буоллаҕына. Онно эмиэ хатыахтаахтар холобур. Аны учууталларыҥ бааллар. Учууталларыҥ буоллаҕына, тексты кыайан кытта үлэлээх буоллахтарына, оҕону кытта кыайан үлэлээх буолаллар эмиэ холобур. Киһини киһи үөрэтиэхтээх. Топсуйанын иитии, үөрэтии түгэр Да, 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 быһыытынан хайдыахтаахтар. Ол гынан баран инники... Ну, сөпсөбүһэм, инструмент, инструмент. Билиҥҥи да кэм ыччаты көрдөхпүтүнэ, бile олох атын атын баайалар дии. Өссө уларыйыахтара, өссө күүскэ уларыйыахтара. Биһи уруккулуу толкуйдуубут. Биһи эбиэскэ хойуус, тоҕуону, саҕын, ай, икки тыһыынча сыллардааҕынан олорон кэлбит стандартпытынан, порядоктарбытынан толкуйдуубут сөп. Онтуйбут өссө уларыйа, уклад жизни уларыйар. Тиһи толкуйа, парадигма жизни диэн баар нууччалыы эттэххэ. Итин ынырык сөбүлүүр тылым сэ. Ити бартын этэр. Ки хайдах олору үөрэммиппит, тугу хатыырбыт, оҥорорбут, ол барта парадигма жизни. Ол онно киллэрэ хатаан толкуйдуу хатыыбыт. Дьэ бу уонна куттанабыт. Хаһан эрэ массыына кэлэрин куттанар этилэр дьоннор массыына уоҕар. Дьэ үнтү көтүөхтэрэ хаалыахтара гин диэн чубааты дьаллар ди. Ынахтары кэпсилэр этэ. Ынахтары алааска дьыллар үһү. Трактор трактор басты кэлэр бу деревинэҕэ. Ол трактор тыаһын истэхтэрэ даҕаны куоталлар үһү барынахтар. Онтон билиҥҥи ынахтарын хайылларый? Трактор тыаһы буолан от тиэйин иһэр диэн үһү киирэллэр. Төттөрү кэлэллэр. Төттөрү кэлэллэр. Ол курдук буола холобур. Ол иһин олох дьаһах уклад жизни Сөп. Көрөөччү бар. Истэххэ эрэ истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Үтүө кэһэнэн. А, здорово, Олег Егорович. Дьэр Ерманович. Роба. Эн ити искусственнай оҥоһуу үгүттэ араастары чугас киһибин була, кэпсэтэҕин иҥини битти. Ону мин эйиэхэ эти эти киллэрэбин. Дьэрэ. 30 сылы быһа саха учуонайдара тыа хаһаайыстыбатын учуонайдара институттара үт бэйэҕэ турар сыанатын Биир литр үүт төһө себестоимостааҕын бу Саха Республиката төһө себестоимостааҕын кыайан быһаарбаккалар Москва хаччы биэрэн иһин суоттата сааллар даҕаны үс себестоимоһа билигин даҕаны Саха сиригэр төһөтө биллибэт. Оны эн дьэ чугас киһи быһыытынан ол Ыйытар эдиэ. Онтон ыйытара. Уонна болон иккис боппуруоһум буола туох. Эн эмиэ өйдүүр буолуохтааххын отучча сыллааҕыта На уровне комбыта, комбинат бытового обслуживания уровенигэр дьалмааһы кырыылаан буума турбута. Хас оройуон комбытын аайы алмаас кырыылаабыттара. Дьэ оттон бу билигин искусственнай туох өй киирбит кэмигэр дьэ буол баар олоҥхону кини кыайа оттон бу алмаас кырыылааһынын баас кыайыахтаах буолла. Алмааһы хардырҕаччы кырыылата кырыылата то биһи саҥа эрэ олох байан олоруохпут Дубай курдук олоруохпут диир тойотто бааллар этэ ынахтан эһи тэйиҥ ынах кутуругун кэннин манааман диир дьоннор бааллар этэ ото оннук биһи тоҕо ол алмааспытыттан барысылбакка тоҕо ол ынаҕы маныыбыт кырдьык даҕаны ону дьэ туох диигитий Сөп. Ерман Иванович, махтал. Эн ыйытыгын ыйыттым, билигин сотору туох диэн хоруйдаабытын бу этиэҕим. Дьэ, оттон ити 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 ыйытыыттан сиэттэрэн, холобур, бу биһи политикабытыгар оҥоһуу өй хайдах үлэлиэхтээҕий? Айсен Сергеевич холобур эһиэхэ туох соругу туруорарый? Антон инники былааннар буоллаҕына үксэ туох Бастатан туран, үөрэх ити өттүтүнэн хайда турарыгар, программалар дальше үлэлииллэригэр уонна эбиитин өссө буоллаҕына государственнай орган үлэтигэр искусственный интеллект бу программаларын уже киллэрии уонна үлэлэтии диэн сыаллаах соруктаах. Онтон ол үлэлиирин туһугар уонна ол искусственный интеллект уопсайынан хатаан үлэлиирин курдук данныйдар наадалар дьэ. Ол курдук именно цифровая трансформация диэн стратегия бар. Ол иһигэр уже киирэ сылдьар буолар данныйдары биир форматынан эбэтэр маннык биир тэҥ структуралаах гына хомуйарга бастатан туран үөрэтэр курдук. Ол хахалыы тыл да буоллун, изображениелар, оһуордар холобур уруһуйдара ол барыта булааны бастаан киириэн наада, бэлэмниэххэ наада. Онтон ол эбиитин уонна дальше туох проекттары кытары үлэлээһин, грантовай поддержка выделяйдааһын уонна уопсайынан ол именно культура өттүнэн эмиэ ол хайдыы элбэх буолар. Ата холобура маннык инники өттүгэр бу оҥоһуу өйү хайа эрэ идэлэри холбуйар кыах бар да кыахтаах да бу билигин холобур республикате бар идэлэртэн. Онтон холобур мин санаабар олох бүтүннүү холбуйар диэн хатаммат дии саныыбын мин. Тоҕо диэтэргин хас биирдии холобур бу биһиэхэ хаһырыгар да бүтүннүү ол холбуйар кыах уһук тоҕо диэтэргин уот баран хаалан сөп көннөрү боростуой түгэттэххэ программа үлэлээбэт буолан хаалыан сөп. Ол курдук хин биир киһи куруук ол маныһы дьахтаах уонна ити оҥоһу көйү буоллаҕына инструмент көмөлөһөччү курдук именно өйдүү сатыахха наада. Оччоҕуна тэҥҥэ бу холобур урут буоллаҕына компьютер киирэр эмиэ дьоннор өчөспүт буолуохтаахтар. Ол же курдук билигин эмиэ холобур кыракый иһин биир өчөһүү баар буолар. Тоҕо этэргин туох баара хамныы турбут процесстары барытын уже уларытыахха наада буолла. Ол искусственный интеллект үлэлиирин курдук. Ол онно эмиэ бастаан туспа элбэх үлэ барар, өчөһүү, хатан туттарга үөрэниэххэ наада, ол онно барытыгар элбэх үлэ барыан наада. Чоҕуна үчүгэй буолуо. Биһи пенсия ылдахпытына школа третьего возраста барыахпыт. Искусственный интеллект хайда үлэлиибитий диэн. Дьиэҕэ туттар эргибитин хайда туттабытый диэн. Холобур була мин кыра уолум буолаана Алиса диэнинэн дебби оонньуу оонньуур ди. Оонньуур буолбакка өссө тугу эрэ хайыыр. Туохтатар ыйыталаһар. Мин буолаана хаасыда тутахпына Алисаттан ыйытарым диэн халлаан хайдаҕай диэн. Хас градуһуй диэн. Бүттэ. Өссө били пылесоспун туохтаһатыыбын, холбуһатыыбын, онтугун кыайан били туох диэтэ били. Хатаабаппын дуу, хайаабаппын дуу. Онтон ол билиҥҥи ол били биһи оҕолорбут туран кэлиэхтэрэ дии. Хатыахтара барда. Аха, ото ити бу манна буолар сөп. Ол иһин бу Мин салгыы маны хайым эрэ мин ыйытахсан кэбиһим эрэ бу хахалы ыйытабын. Аны хахалы ыйытахпына кини наһаа чудо хахалы хоруйдуур. Ол гынан баран ити биир чат GPT киирдэхпинэ олох атын тылы таһаарда. Олох хахалы тыл буолбат. Ата хахалы тыллар. Ол гынан баран били бу туох диир холобура. Төһө буолары өйдөхтө киһиэхэ туһунан кэмигитэ, кэмигитэ уонна сылдьык туһунан диэн. Ити аты тугуй диэн холобура. Итинник таһаарар бу. Тылбаас буолҕа Бастаан хахалы хайыгын ону Өрөбүттэ кэмигитэ уонна сылдьык киһиэхэ. Олох ону омуктуу тылбаастыыр. Ханнык нууччалыы дуу, английскайдыы дуу ол тугунан запрос оҥорор. Онтуката төптөрү кэлэр, ол кэлбит текстин тылбаастыыр ол иһин ити түҥ-таҥ бар. Түҥ-таҥ барар диэн да. Отон биһиги холобура бу телевидениебытыгар искусственный интеллект оҥоһуу өйүнэн холобура тахсар ыытааччылары оҥорон бу бүгүҥҥэттэн хаҕалаатыбыт. Экраҥҥа бэйэтигэр туох социальнай ситимнэргэ тахсыбыта иһин балайыма буолла. Сонуну кэпсиир. Бэйэбит ыытааччыларбыт, ол гынан баран кинилэр били биһи этиитин маннык угам истэхпитинэ, мен холобура уот туруора хатабаппын, оператора аҕалан туруорбаппын, киһи баар була диэн текстин туттахпын оннук ааҕан киирэн барар. Биир өттүнэн били кини же кини хирэйэ, кини куолаһа. Ким диэтим? Хараҕа Аха. Кини хирэйэ, ол гынан били ити холобура хорох өттүгэр биллэн турар бары холбуйан барбаттар, ол оператор мин туһаммаппын. Бу сонуну мин тиэрдэрбэр оператордары туһаммаппын, уот туруорааччыларбын туһаммаппын, режиссербун холутто монтажтыыр эрэ диэн курдук. Тыаһы-ууһу таҥааччыбын туруорбаппын. Ити көр, 5-6 киһини холбуйда. Ол аата тугуй билигин республикабытыгар инник политика турар буоллаҕына, биһиги Как раз буоллаҕына биһиэхэ исторический факультетка, исторический факультетка 3D-моделирование диэн бар. Музейдары, музейга бар туохтары барытын 3D-модель оҥорохатыбыт. Олох барыта наномиллиметрга дылы. Ону булана дьэ борсу эппит. Оннук чороону холобур 3D-модель оҥордоххуна, онтуҥ били туга чэпчэхыната чэптиһэн алар диир Ол гынан баран киһи үлэтэ наоборот үөһэ тахан кэлэр. Холобур буолан искусственный интеллект оннук били аватарынан оннук хонун оҥорор буллахтара эн холобур эн бу передачаҥ ыйга бииргэ таххар буоллаҕына олох эксклюзивный материал буолар. Бу дьиҥнээх тыыннаах киһи диэн холобур оннук хамнаһы элбэх буолар бу. Оччону биһиги дьиҥнээх коммунизмҥа тиийэн эрэбит. Ол иһин эн нэдиэлэҕэ үс күн үлэлиигин, күҥҥэ 4 час үлэлиигин, зато буолла ыйдаах хамнаһыҥ бар. Твоих эксклюзивный материал дьиҥнээх тыыннаах киһи оҥорбут диэн. Бары кэпсээн истэхпинэ айтыл быһа харбыта дии. Аннык кырдьык олохпут ынырык тупсар хап ити искусственный кэллэҕинэ киһи дьоллоох олороругар бэйэтинэн дьарыктаныан баарар доруобуйатынаан оҕолорунаан библиотекаҕа ол би сарсыарда тоҕустан киэһэ тоҕуска үлэлиирбиттэн туохха нааданы бэтта ону үлүөхтаах буоллаан Ынньаныахтаахын, спокойно сылдьыахтаахын. Оннук оннукка тириэрдэр. Ол аата Ол үлэтин чэпчэтэр диэн уопсай. Чэпчэтэр уонна бэйэтин талаанынан, тугу сатыырынан дьарыктанар. Вообще удовольствие от жизни получает. Ол ол онно тириэрдэр. Ол аата ити интернет искусственный интеллект нөҥүө урукку муторнай үлэни кини түргэнник оҥорор буолар. Ол аата күҥҥэ эбиэтинэ 2 чаас төлүүгүн, эбиэт кэннэ 2 чаас төлүүгүн, атын бириэмэҕин тугу баарар гына дьарыктаах. Бу Ермолай Еремеевич ыйытыытыгар бу наһаа хоруйдуур аны Deep Seek диэн баар эбит дии. Ити ити хоруйдаата. Үүт сыаната киһиэхэ себестоимоһын таһаардахха төһөнүй диэн ыйытыыга толору хоруй биэриэхпин сөп эрээри, бу олус уустук уонна бэлиэтэммит параметртартан тутулуктаах биир кэлим сыаната суох. Тоҕо диэ диир. Үүтү ким оҥороруттан, үүтү бэйэтин хаһаайыстыбатыгар иитэр киһи үүтүн сыаната улахан фермаҕа оҥорор үүт сыаната араас буолуо, бэйэтин хаһаайыстыбатыгар оҥорон таһаарыыга кыратык харчы барар, онтон улахан хаһаайыстыба технология үлэһиттэр, транспорт уонна атын даҕаны оҥорон таһаарыыга сыһыаннаах олус элбэх харчы барар диэх хата кини хоруйдат. Өссө элбэх бу. Оҥорон таһаарыы сириттэн регионнар икки ардыларыгар үүт сыаната араас буолуо, сир климатын, тырааныспар сыанатын, аһылык сыанататын индиэрэбит уонна да атын фактордарынан быһаарар диэн хоруйдаата. Дипсик сахалыы кэпсээтэ да Ити сахалыы ыйытта. Онтон Дипсик билэр сахалыы. ChatGPT буллаҕына ити ол атын тылларын силлэллэр индии курдук таһарда дии. Дипсик билигин бытын үчүгэй. Аха, көрөөччүнү хобуубут үтүө кэһэнэн Истэбит. Алло. Истэбит. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Небеттээхэй кэпсэтии буолар да бу Чурапчыттан Уйбаан Митиевич Понуров диэн аҕа алталаах. Уотун итинтэн ыраах оҕонньор ыйытабын. Ыйытарым икки боппуруос. Дети иннэ кэпсиэт ити бу аныгы телефон, гаджет то барыта биир буолла искусственный өй. Ону билигин ити оҕолору иннэ сыыһа иһиттим да хайдах дуо? Детсад саҕаттан гаджетикка үөрэммит оҕо хайдыыта быдан Түргэн, үрдүк диэх курдук иһиттим. Онон этэбин, хаһан эрэ суруйан турабын. Оҕо наһаа кыратыттан ити түлүпүөҥҥэ туохтаатаҕына адьас улаханнык оҕустарар диэн өйдөөхпүн. Ити оҕо короче, түлүпүөнү хас сааһыттан биэриэххэ сөбүй? Иккис ыйытыым. Төрүк ити ынлуо диэн дьэ необитаемай туохтар. Ити Аныгы хайдыылаах куйаартан кэлэн ити кэлэн бараллар диэн ити ындулары хаама ити өйдөөх тимир дьоннор кэлэн бараллар дуу ити кырдьык да махтал. Миэхэ эттэ баҕана. Дьэрэ. Еще ыйытыы, то я как раз ми философская ыйытыы. Бу кыра оҕо хаһааҥҥыттан искусственный интеллеги уонна били тугу смартфон биэриэххэ сөбүй диэн. Эн өскөтүн бобоҥ эстэххинэ билиҥҥи оҕолоруҥ улуу хатын дьоннор. Холур биһи олоробут деп, холур биһи олоробут. Биһи буллаҕына били digital immigrants. Бу цифровой эйгэҕэ биһи миграннарбыт. Хаҥа үөрэтэ сатыырдьыбыт. Онтон буллаҕына бу икки Билигин төрөөбүт оҕолор диэ. Да, билиҥҥи төрөөбүт оҕолор. Билиҥҥи 2010-тан digital natives диэн. Коренные жители цифровой среды диэн. Өскөтүн ол коренной киһиҥ Бу биһи бу биһи эрэйдээхтэр били быһахтаах уйуурга таххаммыт хайда тыыннаах хаалбыт баччааҥылы да уйуурга сылдьыммыт. Онтон билиҥҥи оҕолоруҥ буоллаҕына цифровой эйгэҕэ тыыннаах халыктаах үөрэниэхтээхтэр кыраһа дьоннор. Эн боптоххуна били холобур буоллаҕына эйгэлэр атын буоллар. Тугар дьэ ол били Майнкрафт буоллун тугар ону кэпсиилэр бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэр буоллар. Ону кытта кыайан кэпсэппэт оҕоҥ туора туран хаалар. Социализацияттан уже хаалаалар. Хайдах тыгымытын иһин кэпсиэхтээх буолар. Мааматыгар кэлэн мааматыгар дьэ маамата диэҕэ дьайан манныккын манныккын күҥҥэ биир чаас хайыгын диэн туттаҕын диэн. Ону оҕуҥ буолу тутан болор буолла холобур. Ону биир ноолоох аһара бараллаҕына эмиэ пикылы бу биһи биһи туохпуттан тэйэр холобур. Ити конфликт туох отцов и детей. Digital natives уонна digital туох диэтэй immigrants бу цифровой эйгэҕэ бу биһи мөккүрбүт. Вопрос. Онтон аныгыскы сана атын тас эти сайдыылаах дойдулары кытта биһи билигин күрэстэһэр кыахтаахпыт да. Хайдах түнэ? Аны төттөрү барар эти холобура ол мэһэйдиир буолбатах биһиндики туһанабыт диэтэхпитинэ биһи кинилэри ситэр кыахтаахпыт. Холокоско көрбүтүбүт да. Бис туох диэн этэй? Оттоку оллугалга. Сүүскэ ойсан үөрэхтээҕит да өйөһүн үөнскээ диэн. Вот оннук диэн бар. Эн хайдах да хаалар көҥө. Даже бу биһи манна олорорбут ол үчүгэй көстүү. Биһи брат, убайдарбытыгар, быраттарбытыгар, аймахтарбытыгар, буряттарга, тываларга, татардарга бар да маннык искусственный интеллект хахалы. Хахалы хоҕоллон. Э, ту хахалы бутах татарды, бурятты, тывалы. Онтон бары бары оҥоро сатыыллар. Бары оҥорон. Ол булан тыын просто якына бу как раз били атын омуктары кытта биһи бес үс тыһынча киһи. Тываларың буолан хастары сүүстэн таха тыһынча киһи. Буряттар мин оннук ахсааннаахпыт. Миллиардынан сылдьар дьоннорго ол индустарын була этэбин дии. Миллиардынан киһи ол барытын оҥороллор. Английский языгынан. Маны кыратык көрөөччүлэргэ баһарыахха наада эбит дьаһанатым. Бу WhatsApp-тара аҕаларабын. Бары холобура оҥоһууга оҥоһуу өйүү айааһын ити сыыһа таҥнары барыы игин диэн курдук этэллэр. Биир өттүнэн сөп. Иккис өттүнэн буоллаҕына ити биһигиттэн тутулуга суох итиэн этэрин курдук олохпутугар киирбит ньыма буоллаҕа дии инструмент. Аха биһиттэн ыйытпакка эрэ микроволновка кэлбитин курдук. Ол микроволновканы биһи туһанар буолбуппут дии. Оннук курдук биһиги тэн кэлбит инструмены сөпкө туһанарбытын холобура. Биһиги. Бу искусственный интеллект туттаммыт саха буолан халыктаахпыт. Вот. Искусственный интеллект били эпикылы бу якут киирэн хаха булу хаха булуктаах. Бу как раз олороллор. Ону үлэлии дьыллар. Хаҥа үлэлээн эрэн. Этэллэр ди. Өйдөөн истиҥитий. Түөт хастаах оҕо туохтаах үйүн таһыма. Хаҥа били хахаларга этэллэр бут үс сааһыгар биддere киирэрдин да якут. киһи буолар диэн санаатыгар. Оннук состояние дьабыт. Онно все туох дииллэр. Кини сознаниета суох сөп. Сознание. Хоть и интеллект, но сознание суох, оны чувствота суох. Ити бар уратыта. Кини хаҥаны оҥорбот. Бу ааҕан киһи чат GPT дуу дипсик киирэн ыйытаҕын дии. Ынырык үчүгдүк анализтаан биэрэр дии. Соһуйаҕын игин дии. О, молодец, ынырык өйдөөбүтүҥ диэн дигин батта. Ол да буоллар кини баары оҥорон ото көрдөрөр. Ото ааҕан таһаарар диэн курдук буолла дии. Ол иһин кини оннук үлүгэр кутталы оҥорбот, кини кырдьык биһиэхэ туһаны аҕалар, көмөлөһөр, олохпут тупсарыгар наадалаах тэрил диэбит курдук буолар буоллаа дии. Аан дойдуга хаамай холобура киһи соһуйа көрөр дуу, истэр дуу тугу айбытай бу оҥоһуй? Оттон бу чат GPT буолар бу хаамай тарҕаммыт, хаамай соһуппут диэххэ. Тоҕо диэтэргин именно ити оҥоһугу киһи ханна баҕар туттуон сөп. Тоҕо диэтэргин киһи хаҥаран текстанан бэйэ-бэйэтин кытары билсэр. Ол курдук араас программалары кытары эмиэ кэпсэтиинэн үлэлиигин курдук. Ол иһин ити большой языковой модель, модель диэн хаама ити улахан туох буолар механалар. Бу холобура ол дипсигим бу мин саҥарбыппын кини хайыр ду текстке таһаарар ду? Таһаарар буолуохтаах. Уругулан күрүк битте. Киэһэ сэттэ чаас буолла, киэһэ аҕыс чаас буолла диэн таһаарар эбит туһуоҕа эбит дуу. Формирую ответ диэннээх. Кини ответ суруйара буолуо. Араас эти вопрос курдук ылынара буолуо. Яндекс клавиатура хахалаттан текси киллэр да Яндекс клавиатура. Хахалы тохтааппыт. Хахалы тохтааппыт. Киллэрэр эбитэ. Мин тоҕо буолба сахалыы эмитэ суруйуохха сөп. Киэһэ сэттэ чаас буолла, киэһэ гистас буолла диэн этиини туохха сыһыаннаабыт эбиккин, туохха анаан суруйдуҥ эбиккиний? Оннук буоллаҕына мин эппиэтим ордук чочуйар буолуо диэбит. Итинник, итинник инструмены биһиги эмиэ оҥоро сылдьабыт. Били тохтарга игин журналистарга игин эһиэхэ наадалаах курдук буола була инник интервью ылан бараҥҥыт кэлэҕит уонна били истэ-истэ суруйбаккыт просто туохха искусственный интеллект угаҕыт онно просто кини сразу текста суруйан биэриэн расшифровка расшифровкалыыр аха текст учебка эбит ол Очо стенограмма Да, стенограмманы игин суруйарга. Баллар, ну программалар баллар ди. Антон учалы бар. Ахалы бух. Ахалы хух. Оттон очотугар библияны ылынарбытыгар этиэбит. Да? Ол ылынарбытыгар биһи өссө бэйэбит көмөлөһүөхтээхпит диэн. Дьон хайдах көмөлөһүөхтээҕий? Чэ, холобура эн корпуска дьон хайдах көмөлөһүөхтээҕин быһаарах. Дьон дии. Уопсайынан, уопсай маасса дьон. Уопсай маассаны тоҕо ким баара ханна баара суруйдаан ахсын бу биһиэхэ уопсай туох интернет ситимигэр былыкка диэн да бу былыт диэн өйдөбүл сахаларга былыр былыргыттан баар ол эбэтэр бу туох эгрегор диэбит курдук бу норуот өйө санаата ол онтон туохтанан түмүллэн бу туох баар сахалыы барыта тахсан кэлэр онон дьону кыбыстыбакка сахалыы хоруйан иһин бу ханна баҕарар ханна да хоруйун Ото куйар ситимиттэн ылбат дибэтин да куйар ситимиттэн ситимиттэн ылар ылар диэн бу Онтон кинилэр билигин ылаллар булаа куйар Эһиги ылаҕыт дии. Ханнык баҕарар атын даҕаны сервис бу поисковик барыта хин биир ылар бэйэтин базатыгар киллэрэн иһэр. Ити киирбит информация мээнэ хаалбат. Ол ону кинилэр көрөн баран хин биир олорботтор бу база тахсыбытын. Итини барытын хин биир туохтарыгар переводчиктарыгар хин биир туһаналлар. Оччоҕуна билигин биһи дьоммутун сэргэбитин ыҥырарбытыгар холобура сахалыы хуруйан иһин диэн Ханна хуруйалларый? Сөпкө хуруйал. Ханна хуруйалларый? Соцсетька да. Соц Соцсеть. Ханнык баҕарар. Көрөр, оччоҕуна ыһыах сценарийын хуруйан хуруйан да искусственный интеллект. Ыһыах сценарийын хуруйар да. Алгыс суруйар да. Элбэх маннык материал баар буоллаҕына суруйар буолуоҕа. Материал эрэ тугар итиннэ боппуруоһа. Дьон ханна хуруйар? Дьон үксүн WhatsApp-ка хуруйар, бу барсойдук олорон. Ханна хуруйар? Билбэппиккинэн баран. Ханна бу оцифрованный текст барыта баай буолан хаалан иһэр. Ол иһин сахалыы хуруйаргытыттан эс кыбыстыман уонна хуруйан иһин хас соруйбуккут барыта мээнэ хаалбат уонна ол үспүөннэргэр буолбатах уоссай туһаҕа барыта барар. Махтанабын. Бу кылгастык бу өҥүһү өй алгыһынан түмүктүүбүн. Эйиэхэ үрүҥ айыыга, күн дьылҕаҕа, сир-дойду барыта баайга-дуолга толору, дьонугар-сэргэтигэр үтүөнү, доруобуйаны, дьолону билгэлииргин алгыыбын диэн бу оҥоһуу өй алҕаата. Махтанабын доҕоттор болҕойон көрбүккүтүгэр биһи мантан куттаммакка төттөрүтүн көмөлөһөххө диэн ыҥырабын. Болҕойон көрбүккүтүгэр махтанабын көрсөххө.